Tin ku bisa ku te ku awor aki ta primera tanda ta wòrdu kontestá dor di e kaso akinan minister Dangui Oduber. E esensia ta ku ta komo 2 mion florin ku tin ku bai wòrdu skupí di plaka di pueblo pa loke ta e schikking òf por yam'é e dading ku ta bai wòrdu votá riba dje awe. E hecho ta ku berdat el a bin parlamento, esei ta nifiká ku e ta kontando ku sosten di e frakshon di MEP en todo kaso i e frakshon di RAIZ. Esensia ta ku tin komo kuater minister envolví den e prosedura aki ku a tuma aña. Ta trata en berdat un kontrato ku awor será antes dor di ex-minister di turismo, señor Briesen. E tempu aya, el a sera e kontrato pa loke ta un kompania ku lo mester perkurá pa e music festivals tan. E tempu ei despues tin elekshon, a mara su mes na basta plaka, ku segun e siguiente minister ku a sigui, ku tabata minister Otmar Oduber, a bisa ku lo a aktua kontra lei di kontabilidat, dus a laga para e kontrato akinan. Despues di esei, bai un situashon kaminda ku Oduber no tabata minister mas i minister de Meza a tuma e kartera aki over di turismo i di su banda a disidí ku e ta para e kaso. Dus e no a sigui e ora ei ku e kaso aki, el a bisa e ta willing pa yega na un akuerdo. El a kita e parti tambe bo por bisa di sigui ku tur loke tatin promé i asina el a splika den sala awe tambe pakiko. I asina a tuma su tempu i despues di esei mi ta kere tambe tatin elekshon ata awe ta minister Dangui Oduber tin e kartera akinan a dura aña di bo por bisa si ta negosiashon òf kiko e ta i al final pa 2 mion florin nan ta den parlamento awe kaminda ku e ta bisa ku segun e no tin un fout a wòrdu kometí dor di ex-minister, pero realidat di bida ta ku tin 2 mion florin di plaka di pagadó di belasting ku tin ku wòrdu pagá. Pregunta ku nos frakshon a hasi awe ta: mi ta wak e vonnisnan, mi tin komo tres di nan akinan, anto e último vonnis ku mi tin, ku ta di aña 2017, te akinan, e ta bisa hopi kla na aña 2017 ku ni maske ku hues a bisa ku e akuerdo tin ku wòrdu respetá, dus ku loke e kompania a sera pa ku Land Aruba, e akuerdo tin ku sigui, etc., no tin supuestamente motibu pa par'é, pero nan ta bisa si akiden nan ta pidi ekstra atenshon pa bai wak e responsabilidat personal ministerial di ex-minister pa loke ta e hecho ku el a violá artíkulo 1 di lei di kontabilidat. Esaki ta 2017. Kiko esaki ta nifiká? Pa bai wak si e plaka ku tin ku paga, si e ta personalmente responsabel p'e, e tin ku paga bèk e mes. Anto, awor nos ta pensa ku tin midimentu ku dos midi, ora ku gobièrnu ku nan bisa no, ta pueblo ta paga por medio di un schikking, un akuerdo, mientras ku den pasado tatin algu similar, kaminda ku tatin minister, ex-minister Glenbert Croes e tempu ei, a sera akuerdo, segun mi ta ku WEB, e sindikato, i kaminda el a komprometé Land Aruba i despues nan a kobr'é kada sèn bèk. I el a pasa den e proseso ku ta ora bo firma algu ku no tin un konseho positivo p'e òf ku no tin plaka presupuestá p'e. Dus awe nos a hasi pregunta riba e parti aki, ta basta aña i al final ta pueblo ta bai paga p'e. Trato desigual. Pasobra bo ta wak un situashon manera ku bo ta bisa, wòrdu konstatá por medio di rapòrtnan ku el a kometé aktonan finansiero ku no ta bon òf na su lugá i en bes ku awor entregá un keho riba esaki, manera ku e gobièrnu akinan kada ratu ta entregá keho links en rechts riba tur hende ku nan por haña pa persiguí, nos ta wak awor aki ku e si a un akuerdo di paga bèk promé ku parlamento mes ta informá mes di kiko ta pasando. Nos ta pidi CAD rapport, minister Evelyn Wever-Croes no a papia berdat, el a gaña parlamento, bisando por eskrito ku CAD rapport no ta kla. Anto, un aña despues nos ta wak e rapport ta kla, un aña pasá kaba, pero no ke kompartí ku parlamento, pasobra e sa ku si manda parlamento, nos ta hasi trabou di rapport. Ke men e rapport awe nunka a bin parlamento. E ta bisa ku el a entreg'é na Ministerio Públiko, mi no sa kiko el a entregá kuné, si el a entreg'é pa lesa, òf si el a bisa nan el a entregá un keho, òf el a bisa nan wak si tin algu penal den dje, pero esensia ta asina ku el a un trato diferente. I nos ta wak esaki den kaso di Glenbert ta paga bèk, minister ex-minister Besaril ta haña su mes un akuerdo ku por yega na un areglo di pago. Ban wak si tur otro hende ku pasa den mesun kos tambe ta haña un areglo di pago, Buchi Wan ku Maria tambe por yega na un areglo di pago, sin ku nan ta bai korte. I awor aki nos tin situashon kaminda ku gobièrnu ta pensa ku mihó solushon ta bin parlamento, yega na un akuerdo, pero ta kosta pueblo 2 mion florin. Awor pakiko, pasobra algu a bai robes. Pueblo ta bai paga pa eror òf erornan kometí, si no lo no tin plaka envolví.